Ay, buli, may nagdadara. Ay, dun to, si Kula. May darang tabo. May darang sabunera. Makakarigos ko yun. Buhay, pigmamati ko ngunyan, magana. Boy! Gana na naman. Ay! Ang mga dadarang man. Ano? Nabubutlaan ng may tabo, may sabon, may shampoo. Makarasgo. Ah, panguna, kumalakaw-lakaw, may diferensya na. Ay, dai. Aram mo kaya, ngunyan baga sulaban naman ni Pula. What? Mabulang ka na naman? Ay, siyempre. Ay, sunod-sunod sa buenas. Anoon mo anta? Sa bagay man, pag sunod-sunod, abag ang buenas, dapat sunod-sunod man. Yan. Pag di malas, pahingalo ka dyan. Tama, tama. Delikado. Ako dyan. Ngunyan, makarigos ang mauragaon, ta dapat amay kami duman sa laban. Nganing, insigida, may kalaban tulos siya. Pwede. Maurag ang panahon. Kumbaga, mainit na. Ano, makarigos ka? Makarigos, ay, nanay. Ayun ang pagtataram ko sa imo. Ang gabos na nagkakarigos, mapasiring sa bulangan, anas daog. Saan man na? Ata, pigtaram ko sa imo. Saan mo man nakuha ang istorya? Ay, sus! Probado ko ang boy, kang pagtambay ko duman sa bulangan. Anas ng mga nangakarigos. Duwa sana duman din nangarigos. Tapos? Lintian, iyo man siya ang nanggana. Suduang din nangarigos? Suduang nangarigos. Suduang nangarigos. Gana ito, oh, ganahon. Puro dyado. Naliguan? Ata na. Bata, dyan sa baga ako. Oo. Ay, kaya dai ka na mangarigos. Sa pag kuminarigos ka, ubos ang swerte mo, ubos ang ginanahan mo. Ang problema nga ni, duwang semana na ako dai nangarigos. Tama lang nga, sa panahon, medyo malipot, buda nag-uran-uran. Oo, iyo na ito sa swerte mo, ta surunod-sunod sa gana mo. Dai, makarigos na nga ako na. Grabe ng ugsong ko. Dai na kaya ini. Mantulo ng buhay ko. Dawa maantod ka, dai man na problema ang. Mahal, isuswerte mo pag kuminarigos ka, balo ah. Pag-arog ka? Oo, Jesus lamang, kailangan man nasa salamboy. Baka pigambukan mo sa Ay, di ako nagambo. Grabe ang tubig dyan. Sayang lamang, di ka baga, wa, makarigos ako. Muya mo manggana. Muya? Oo, dai ka mangarigos. Huli nila niya man na mga kaisipan mo man na tamilin magkarigos. Daog. Pigtatabi na. Pigtatabi mo na naman pagmalinis mo na naman. Kaya, dapat kung minarigos ka ngunyan, si Pula marokrok. Sarong, ata na, madadaog iyan, sarong pika. Taram ko sa imo. O, naraman mo na, ah. Ay, Jesus Maria. Iyo, pirmi ang laban duman. Pira na itong hiniling ko duman. Iyong iyo. Pag-arog. Dakul na nahiling mo ka na tawa, Ay, dakul. Kaya kuminarigos daraw. Nya. Ay, ano mo, tang mapadadaog mo sa Pula, tang pag-arog ka yan. Ay. Di malabar ako. Ay, di, ata, dai nga ni pwede. Pati paglabar? Ata, di pwede. Bawal an? Bawal an. Uli ni na niyang pangyari ni, oh. Pati paglabar, bawal na. Saan mo ba yan nagkarunudan? Ata na. An pruweba ko na yan. Probado yan. Kaniguan? Ata na. Kanyaon ako duman sa Galera. Oh. Urig di sa balyo. Oh. Tapos huli, naanas man galing, kataraning ko, nangarigo. Ako, testingon ko man, mala baga paldo, ibutla. Kaniguan? Oo. Uminanaw ka kita? Uminanaw na ako, binarakal ko baga gabos sa mga paninda. Ano ba, tasaga may laban? Dai pa ako makarigo. Oo, pero ba Sunod na, may laban na naman. Ta, may bago naman sa palyong ko, may laban. Aw, kung muya mo nang madaog, kumarigos ka na ngunyan. Tapos sa imong masabat. Dai? Ha? Dai. Hoy, kumarigos ka na, nawaknos ka na. Kumarigos ka na. Ay, yun ang pagkadaog. Wah! Sabaton ta ka, Buboy. Dai, pre, matubod dyan. Dai, Nata na. Sa imo ako matubod, pre. Dai ako makaligaw. Masali na ka. Oh, yan. Sige na, tama naman kita. So, dai pa nalalaban? Yan. Sige na. Oo, pero magsali ka, magkibadaw. Ah, sige. Oo. Salamat sa advice, ha? Ay, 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 ay. Wow, ito talang advice, eh. Siyempre. Ay.